j'ai la filière cheval, j'ai pas la filière tourisme. Mais tu peux toujours développer ta métier. Ouais, puis en plus, bah, du coup, enfin, comme donc apparemment, il y a une collègue à lui qui est bien placée là-bas. C'est beau la carte. Tu tournes avant et tu te mets par un bout de quelque chose. Voilà. Changer de mission, je sais pas quoi. Le salaire minimum, c'est largement correct, c'est comme 39 minimum, tu vois, on a un poste comme ça, CDI, donc Oh, puis c'est tranquille. ouais. Donc là, après, ouais, c'est un truc, quand tu rentres là-dedans, vu que c'est en rapport avec les organismes, quoi, genre la société de machin, une fois que tu es placé là-dedans, donc ouais, non, c'est pas mal.